Kunanat iti Exodus 23 hanggang iti sumarsarunong nga bersikulo ket hang kayo nga agaramid iti didyuson nyo nga kapadpada dagiti ada iti langit wenno diti rabaw ti daga hanyo nga daydayawon ida tasyak nga Dios manag selusak nga Dios kunana hanyo nga aramiden nga agdayaw kayo kadakwada kunana ni Apo Jesus. Iti daytoy nga bersikulo makuna nga adu dagiti didyusan ti tattao diti rabaw ti daga manipud pay idi ununa nga tiyempo hanlang nga kadagitoy timpo tayon no di ket nabayag diay nga adu dagiti didyusan iso nga makuna nga ni Apo Jesus nga iket maysa nga Dios ta isu ket pudno nga anak ti Dios kas maiparang iti adu nga bersikulos iti Biblia. Dengken tayo man di kunan ti Exodus chapter 20 manipud verse 3 kunana, thou shalt have no other gods before me. The verse 4, thou shalt not make unto thee any graven image or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. Thou shalt not bow down thyself to them or serve them, for I the Lord thy God am a jealous God. Iti verse 33 iti John 10 kunana, basa iti English. The Jews answered him saying, for a good work we stone thee not, but for blasphemy, and because thou that being a man makes thyself God kunana. Ditinay may nga may panaknak nga ni Apo Jesus ket may nga Dios ata ini Apo Jesus gamin manipod idi na irugi na ti ministro na idi binunyagan ni Juan Bautista ket na anointaran iso na irugi na ti ministro na ket adu dagiti tinultulungan na inag-agasan na dagiti masakit ada pay dagiti pinagbiag nga nanganatay dagiti bulag nagbalinda nga makakita dagiti pilay ket makapagnada ket adu dagiti inag-agasan na uray dagiti bulan-bulanan nga ket inag-agasan na pa isuda kasla diyan ay may nga babae nga agbulbulos di dara na iti adu nga tawtawon idi pinati na nga maagasan babaan iti panag kuldit na lang idi bado ni Apo Jesus jay uri jay gayadan lang ti bado ni Apo Jesus ket naagasan iso na ta adaan iti panakabalin ni Apo Jesus nga ag rumrumwar iti bagina iso nga idi kinuldit yung babae di jay narik na ni Apo Jesus nga adat kirimwar nga power iti bagina ket kunana sino tinagkuldit kanya kunana ket nagbutang di jay babae nga in baga nagpudnumot lang iso na tinagkuldit daputan kulditin na iso na maimbagan iso na iti panag bulos ti dara na ket dagiti nga manmanag dagiti milagro minararami ni Apo Jesus nga pinag-agasan na dagiti bulag pinagbiag na dagiti natay ka dagiti bulan-bulanen kunana pinapaimbag na isuda ket dagiti napipintas nga aramid nga parparangarang nga makikita dagiti tattao ket dagiti Hudyo narurod da iti dijanay nga handa nga nirurod ni Apo Jesus iti diyan nga inararamid na nga ti kambarda ni Apo Jesus ag blaspheme kano ag blaspheme no agi sawsawang iti sao nga haan nga umanurot nga para iti mata iti Dios ta ti panangibaga na nga isu ket Dios isu ti kinagura dagiti Hudyo no pay sigud nga ada ti panag-ilem da kanya na marmarurod da nga datin kaputa adu dagiti sumurot ken kuana mamati kini Apo Jesus agrugi nga adun dagiti mamati kini Apo Jesus ada ti panag-apal da kanya na dagiti Hudyo ken may sapay handa nga patyon nga ni Apo Jesus isu dijay umay nga i-prophecy nga may nga ari para kadagiti Israelita nga
salakan kadakwada iti panakairururumanda ito'y rabaw ti daga idi ta isuda kat mairururumanda ngem ti mayan ni Apo Jesus nga maysa iti panagbiag nga spiritual gamin nga haan nga nakita wenno naawatan dagiti Hudyo idi pay kasta kadagiti nga timpon isu ti maiparparangarang wenno maipakpakaammo kuma kadagiti amin nga maayaban nga agbalin nga anak na nga mamati ken kuana nga uray isu na ket agur-uray agan anos nga agur-uray nga dagiti tattao kumakat agbabawi da kuma no mabalin kumakat am-amin nga tao nga hanggamin nga amin nga tao gayam na iket makastrut wenno maikan iti biag nga agnanayon ta adu dagiti han nga mamati no pay kasta daytoy nga maiin parang ko itata nga verses iti daytoy nga YouTube ko isuda dagiti mang paneknek nga ni Apo Jesus ket maysa nga Dios ta kunana ket binilin na dagiti tao idi di tiempo ti Israel nga handa ko mga agar-aramid ti Diosen nga kapadpada dagiti bulan wenno init wenno stars wenno dagiti banbanag diti rabaw ti daga nga kapadpada na kasla kuma dagiti bato wenno tao met laeng ti Dios ket nga saon ti Dios ket adaan iti panakabalin ket ni Apo Jesus ket adaan iti panakabalin isu ket anak na ti Dios nga nagbalin nga tao na ikan iti panakabalin nga mangisalakan kadagiti amin nga mamati ken kuana dayta ti purpose no apay nga naibaon isu na diti rabaw ti daga tapno iti kasta ikan ti gundaway ti asinuman nga mamati ken kuana nga agbiag nga agnanayon manen ngem dayta nga biag nga agnanayon ket maawat tayon to wenno sinuman nga mamati ken kuana ento no adan to ti tiempo gamin nga umayto ni Apo manen Jesus ket sabaten to amin dagiti namati nga nakaskasabaan manipon nagrugi ijay isu na ket nagkaskasaba ijanay Jerusalem wenno Judea ken dagiti ili nga asidog dagiti ti Judea ken Bethlehem ken Galilee nagwaras ti sursuro na manipod iti nga tiempo ageng da kadagiti al-aldaw nga adda kada tayo datang sangsangon tayo ket sinuman nga mamati ken kuana isalakan na wenno yaon nanto iti panakatay ket didayay nga panakabalin maipakpakita nga isu ket maysa nga Dios ada isu na tatay di langit nga pagtugaw iti makanawan ti Dios Ama nga mangibabaet kadagiti sinuman nga dawdawat iti Dios Ama ket amin nga prayers tayo wenno amin nga dawdawat tayo ni Apo Jesus ti isu na ti mangikunik kadagiti prayers tayo iti Dios Ama tano awan isu na awan ti mabalin tayo so nga kasapulan tayo nga patyen isu na kas maysa nga Dios kuna ni Apo Jesus may lang ti Dios kunana ngem kinapudno na addaan isu na gamin ti panakabalin isu nga kada tayo amin nga mamati patyen tayo nga isu ket maysa nga Dios takastamot lang ti naiparang iti Biblia isu ket talaga nga maysa nga Dios nga adan panakabalin isu ti urayan tayo nga namnamaon tayo nga ted kada tayo iti biag nga agnanayon intontono nga tiempo nga sumangpet daytoy man ti mabasa nga mangibagbaga nga ni Jesus metlaang ket nagrugi nga nagi-preach iganay diti rabaw ti daga kas maysa nga naibaon nga nakiaddaan ni Apo Dios kada tayo ito'y chapter 40 Matthew kunana iti verse 7-10 From that time Jesus began to preach and to say, Repent, for the kingdom of heaven is at hand. Iti verse 23 kunana And Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom and healing all manner of sickness and all manner of disease among the people. And his fame went throughout all Syria, and they brought unto him all sick people that were taken with divers diseases and torments, and those which were possessed with devils, and those which were lunatic, and those that had the palsy, and he healed them. And there followed him great multitudes of people from Galilee, and from Decapolis, and from Jerusalem, and from Judea, and from beyond the Jordan. Dahiti tiga po na nga adati silos dagiti Hudyo nga daduma kini Apo Jesus haan lang nga gapot
hanlang nga gapot ako na nga nagblaspheme ni Apo Jesus tako na nga anak ti Dios umapal takit di kanwa na nga sigsigod den idi indrogida nga nag-preach ngam ti panagi-preach na ket naado tinaagasan na dayta ti mangipakita nga isukat may nga Dios. Salamat iti panaki danggayo iti daytoy nga oras. Thank you.